Antigone, John à nuit, par 2. Antigone en trouve la porte et rentre de l'extérieur sur la pointe de ses pieds nus. Ses souliers à la main, elle reste un instant immobile à écouter. La nourrice surgit. La nourrice. D'où viens-tu? Antigone. De me promener, nourrice. C'était beau. Tout était gris. Maintenant, tu ne peux pas savoir. Tout est déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. Elle va passer. La nourrice. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant et je ne te trouve plus dans ton lit. Antigone. Le jardin dormait encore. Je l'ai surpris, nourrice. Je l'ai vu sans qu'il s'en doute. C'est beau, un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. La nourrice. Tu es sortie? J'étais à la porte du fond. Tu l'avais laissé entrebâillée. Antigone. Dans les champs, c'était tout mouillé, et cela attendait. Tout attendait. Je faisais un bruit énorme toute seule sur la route, et j'étais gênée, parce que je savais bien que ce n'était pas moi qu'on attendait. Alors j'ai enlevé mes sandales, et je me suis glissée dans la campagne, sans qu'elle s'en aperçoive. La nourrice. Il va falloir te laver les pieds avant de te remettre au lit. Antigone. Je ne me recoucherai pas ce matin. La nourrice. À 4 heures? Il n'était pas 4 heures. Je me lève pour voir si elle n'était pas découverte. Je trouve son lit froid et personne dedans. Antigone. Tu crois que si on se levait comme ça tous les matins, ce serait tous les matins aussi beau, nourrice? D'être la première fille dehors? La nourrice. La nuit? C'était la nuit, et tu veux me faire croire que tu as été te promener, menteuse. D'où viens-tu? Antigone a un étrange sourire. C'est vrai, c'était encore la nuit, et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. C'est merveilleux, nourrice. J'ai cru au jour la première, aujourd'hui. La nourrice. Fais la folle, je la connais la chanson. J'ai été fille avant toi, et pas commode non plus. Mais t'es-tu dure comme toi? Non. D'où viens-tu, mauvaise? Antigone soudain grave. Non, pas mauvaise. La nourrice. Tu avais un rendez-vous, hein? Dis non, peut-être. Antigone doucement. Oui, j'avais un rendez-vous. La nourrice. Tu es un amoureux? Antigone étrangement après un silence. Oui, nourrice. Oui, le pauvre. J'ai un amoureux. La nourrice éclate. Ah, c'est du joli, c'est du propre. Toi, la fille d'un roi, donnez-vous du mal pour les élever. Elles sont toutes les mêmes. Tu n'étais pourtant pas comme les autres, toi, à t'attifer toujours devant la glace, à te mettre du rouge aux lèvres, à chercher à ce qu'on te remarque. Combien de fois je me suis dit, mon Dieu, cette petite, elle n'est pas assez coquette, toujours avec la même robe et mal peinée. Les garçons ne verront qui se mène avec ses bouclettes et ses rubans, et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, tu vois, tu es comme ta sœur, et pire encore, hypocrite. Qui est-ce?
Un voyou, hein? Peut-être. Un garçon que tu ne peux pas dire à ta famille. Voilà, c'est lui que j'aime, je veux l'épouser. C'est ça, hein? C'est ça? Réponds donc, fanfaronne. Antigone a encore un sourire imperceptible. Oui, nourrice. La nourrice. Et elle dit oui. Miséricorde, je l'ai eue toute gamine. J'ai promis à sa pauvre maman que j'en ferais une honnête fille, et voilà. Mais ça ne va pas passer comme ça, ma petite. Je ne suis que ta nourrice, et tu me traites comme une vieille bête. Bon, mais ton oncle Crayon sera, je te le promets. Antigone, soudain un peu lasse. Oui, nourrice, mon oncle Crayon sera. Laisse-moi maintenant. La nourrice. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et Aimant, est ton fiancé? Car elle est fiancée. Elle est fiancée et à 4 heures du matin, elle quitte son lit pour aller courir avec un autre. Et ça vous répond qu'on la laisse? Ça voudrait qu'on ne dise rien? Tu sais ce que je devais faire? Te battre, comme lorsque tu étais petite. Antigone. Nounou, tu ne devrais pas trop crier. Tu ne devrais pas être trop méchante ce matin. La nourrice. Pas crier? Je ne dois pas crier par-dessus le marché? Moi qui avais promis à ta mère? Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête, oui, vieille bête, qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à crier, à faire le chien de garde, à leur tourner autour avec des linges pour qu'elles ne prennent pas froid, ou des laits de poule pour les rendre fortes. Mais à 4 heures du matin, tu dors. Vieille bête, tu dors, toi, qui ne peux pas fermer l'œil, et tu les laisses filer, marmotte, et quand tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'elle me dira ta mère là-haut, quand j'y monterai, et moi j'aurai honte à en mourir, si je n'étais pas déjà morte, et je ne pourrais que baisser la tête et répondre. Madame Jocaste, c'est vrai. Antigone. Non, nourrice, ne pleure plus. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver, et elle te dira « Bonjour, nounou, merci pour la petite Antigone, tu as bien pris soin d'elle. Elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. » La nourrice. Tu n'as pas d'amoureux? Antigone. Non, nounou. La nourrice. Tu te moques de moi alors? Tu vois, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée, malgré ton sale caractère. Ta sœur était plus douce, mais je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border? Antigone. Ne pleure plus, s'il te plaît, nounou. Elle l'embrasse. Allons, ma vieille bonne pomme rouge. Tu sais, quand je te frottais pour que tu brilles, ma vieille pomme toute ridée, ne laisse pas couler tes larmes dont toutes les petites rigolent. Pour des bêtises comme cela, pour rien. Je suis pure. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'Aimant, mon fiancé. Je te le jure. Je peux même te jurer, si tu veux, que je n'aurai jamais d'autre amoureux. Garde-la, garde-la, tu en auras peut-être besoin encore, nounou. Quand tu pleures comme cela, je redeviens petite. Et il ne faut pas que je sois petite ce matin.